Deopani alangroi along dolong kekim adim MAC Sorbon Telenga kahumri dam. Arkoi niphai 30 arni, lakha 24 Deopani MAC constituency arlo Upper Deopani along Deopani alang kili pon put ajok Upper Deopani ahavar arat kedam kevang akesung thektiklo pu munthi ponsi BJP asorkar atum pen dolong kimpi ponsi patang ponlo. Bangso ajok dolong kekim pontang adim along MAC Sorbon Telenga adim along an humri damsi lang chari dam. Lapen thu Deopani ahavar jasemet Upper Deopani arat aphan kopi pisi kachingthur asai amo kedeng nangjilang ma pu alamthe aputhak tame rong along kethe keding atum pen chingki chethan pon pado. Hanjanglangso pen Rajiv Sen Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.